Iti decision ako iti Supreme Court regarding daytoy panakausar iti public utility vehicles as a campaign paraphernalia para propaganda apo kadagiti kandidato. Didi nga kaso apo yung pagana no ano para talaga iti rule pagdating dagiti public utility vehicles. Based kadagiti apo nga kaso, although dagiti public utility vehicles is catered is public, so the word nga public is at the DI, but the ownership di makinbagi kadagito nga public utility vehicles is a private person. So amin nga bus, amin nga tricycle, although they are considered as public, the ownership dalata apo is private. So kaya't nasaon, since private property the ownership na, awan apo iti jurisdiction ti COMELEC when it comes to private property. However, kas ko namin nga nga kanayon, ti apilami kadagitoy nga public properties is including PUV, numun kin mabalin apo digiti lata proper sizes ti maipan iti digiti bagbagi da nga tricycle, bus or any other PUV. That is considered as private property and not within the power of the COMELEC to remove it apo. Depende apo no ana iti location na dagiti nga property. When it's private antay mabalin nga garawan, but if it's a public property dagito itoldada apo actually adut na ikat tayo iti operation backlash, because although awan iti vote for na or anything that would indicate, as long as the picture na that will promote his candidacy or her candidacy, basta at the iso na iti public property na haan nga na designate as common poster area, ikatantay latari kita.